Ov, njoux doic ndiqv zuqc ziangh-nzung hnangv maah. Lueic haic mv oix caux zaux hnangv naaiv. Hello, baengh orn yiem longx yietc zungv mienh muoz camv. Yie mbuo ih hnoi i hmuangv maaih ziangh hoc kungx aengx da'nqaang daaih naaiv yangh jauv yiem naaiv janx nyei trail haaix nziaaux orn. Norm dorngx naaiv yie mbuo loc daaih nyei dorngx. Ih hnoi naaiv ziangh hoc yaauc gau, benx zuqc ninh mv duqv mbiungc, nziaaux dingh aqv, mv maaih nziaaux hlo aqv. Yiem norm biouv gau lamh deix nzengc loh, mv baac se nzueic camv nyei. Liuz ih hnoi daaih aengx da'nqaang daaih naaiv mangc gaax. Norm ziangh hoc naaiv ndiangx-normh se dengh dengh yangh tiuv sic. Norm baav dorngx naaiv se aengx gauh nzueic deix, norm baav dorngx naaiv mv nangc nzueic ndongc haaix, mv baac mv benx hnyouv, mbuo maaih ziangh hoc nyei. Ih hnoi naaiv daaih zuqc yangh taux gormx, mangc gormx mingh. Zoux nyei deix nyei mv baac faaux duqv nyei lorqc. Taux ndamc longx aqv. See my smile face. Hinh mbienc nzengc. Faaux taux naaiv gu'nguaaic kang daaih yiem mbong gu'nguaaic mangc njoux ndiev mbaiv, buatc ndiangx-normh siqv nzengc, tiuv sic daaih yangh yaac maaih. Taux gu'nguaaic sai faaux siepv. Dorng guaax loh. Zengc i kang tengx dorng guaax. Dorng mangc loh. 245 kang tengx. Gorngv yaac. O, njiec maengx mv baac nzueic nyei. Nzueic gau yangh jienv jauv ga'naaiv jouh mingh. Nyutc jienv aengv daaih gauh fatv njang, njang daaih aengx gauh nzueic jiex. Ziux dien naaiv gu'nguaaic norm dorngx naaiv daaih nzueic nyei, norm dorngx naaiv ga'naaiv deix dorngx gan jienv naaiv jouh gu'nguaaic mingh. Naaiv se daaih weic jangx horpc ziangh hoc. Mv deix i ziex hnoi jangx nzueic. Se gorngv daaih zaih nor, zaih mangc loh, mv duqv buatc loh. Maaih i hnoi buo hnoi jiex nor zaih nor mv duqv buatc loh. Ninh nziaaux hlo buonc liangx-normh ndortv liuz daaih mv duqv buatc loh. Yiem naaiv mingh wuov douc se daaih nie caux ziou lorz haic hnangv yangh jauv aqv. Jauv ndau ndau se ndiev nzueic gau. M'sieqv dorn mingh ndaangc aqv, yie daaih nqa'haav nqaang ziux video aengx gauh donx deix. Qam ndiangx-gorn. Nzueic nyei lorqc, deix ndiangx jiex gu'nguaaic deix yangh nyei, gomv jienv m'nqorngv gu'nguaaic. O, nzueic dingc aqv, norm dorngx aqv. Yangh jienv jauv mingh mangc jienv mingh. Norm dorngx nzueic wuov, dingh dangh mangc dangh liuz zaih mingh. Yiem norm njiec naaiv ga'ndiev ndau daaih camv gau, caaiv faauv nyei, mbuo ga'catc wuov. Kuh mangc haic mienh camv aac. Yietv taux gorngv hoc naaiv ndiangx-normh tiuv si nor daaih gengh nzueic dingc aqv. Taux norm dorngx naaiv nzueic nyei, mangc gaax ndiangx-normh yangh nzengc naaiv. Yie eix duqv zuqc nyei lorqc, mv gorngv hoc naaiv yaac gau hnyangx-hnyangx taux norm ziangh hoc naaiv yaac haih eix dingc aqv. Ziangh hoc yaac gau, ih hnyangx naaiv benx zuqc zoux gong camv daaih mv nangc maaih ziangh hoc duqv kungx nziaauc liuz naaiv, mv nangc duqv nangc maaih ziangh hoc daaih mingh kapv cie go mangc ga'ndau. Mv baac se daaih yiem naaiv biauv ga'hlen mv go ndongc haaix, yangh jauv daaih duqv nyei. Naaiv se daaih biaa maaih jauv hnangv, yiem biauv daaih naaiv. Norm dorngx naaiv yiem mbong hlang gu'nguaaic hlang gau, mangc ndiangx. Nziaaux hlo nyei, maaih deix nziaaux nor duqv meih mbuo haiz yie mv haiz mv baac gorngv deix waac, mbuo jiex dangh norm dorngx, mangc dangh norm dorngx naaiv, nzueic nyei gan jienv daaih oc. Wuov zanc wuov hingv wuov mv dungx ndiangx naaiv ninh nauv njiec daaih liuz ninh jaax jiex naaiv gu'nguaaic hlang nyei liuz yie mbuo yangh jauv caaiv jienv mv zuqc ndiangx naaiv liuz mangc njiec ndiev nzueic nyei mv baac ih zanc naaiv yietv lauh daaih ndiangx ninh latv ninh nauv liuz mv maaih daaih bun mbuo faaux caaiv aqv. Mv baac se daaih taux norm dorngx daaih mangc nzueic nyei. Yietc gau nor bun mbuo mangc tong longh ndiev mingh lorqc, mv baac ih zanc mangc mv duqv naaic ninh ndiangx-normh torngv jienv mangc mv baac wuov maengx nzueic nyei, jiex mangc dangh norm dorngx. O, zaaix mv bung naaiv zungh ndiangx ngoi yangh nyei, ndiangx-normh mv gaengh biouh, ninh yangh duqv nzueic gau. Mv zungh ndiangx naaiv yangh duqv nzueic gau. Yangh jienv jauv ga'naaiv guaaic zorng mingh, se duqv mangc nzuonx i bung, mangc nzuonx zaaix, mangc nzuonx mbiaauc, duqv mangc cuotv ndiev mbaiv la'haaix nzueic gau. Maaih horngz ndiev ndo nyei oc. A'suc mv dungx ndorpc oc. Maaih ndiangx-nzungh nyei oc. Janx daaih camv nyei, yangh jauv mbopv nzengc lorqc naaiv. Dien juiz nor, taux gu'nguaaic mingh se daaih kuonx deix nyei lorqc, mv baac duqv nyei, mv nangc kouv ndongc haaix. Maaih mbopv maaih nziev la'haaix nyei. Yietc gau nor buatc maaih njaeh. Zoux zoux naaiv se buatc norm baav turkey nyei oc. Naaiv jai-zaangc, turkey nyei dorngx, jai-zaangc. Buatc hnangv lorqc, buonv duqv lorqc, naaiv mv zeiz buonv orv nyei dorngx ndau. Jiex naaiv ninh naaiv mungv fatv haic norm dorngx naaiv, mv bun buonv congx. Ndau duqv nyei lorqc, mv aqc lorqc naaiv. Daaih jiex nyei dorngx hiuv duqv nyei. Janx norm dorngx naaiv janx nzaaux ndiangx daaih jaax ndui jienv naaiv, gomv jienv haaix nziaauc. Janx fu'jueiv bieqc jienv naaiv nziaauc. Lauh lauh maaih ziangh hoc daaih bieqc wuov huaav lomh ndiev yangh jauv, yiem mbong gu'nguaaic hnangv nor naaiv sekv-sekv nyei yaauc nyei. Zoux bun mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei, hnyouv laangh nyei, zoux bun hnyouv sienc deix. Hnoi-hnoi zanc-zanc yiem wuov mungv gu'nyuoz, yiem biauv gu'nyuoz daaih nyauv taux gong nyei jauv, nyauv taux ziex diuc jauv, blikv-blorqv nyei, zoux bun mbuo hnyouv mv henh, zoux bun mbuo hnyouv mv kuh yiem. Zoux zoux maaih ziangh hoc se daaih zuqc bieqc wuov huaav lomh ndiev daaih nor yangh jauv nziaauc yiem naaiv trail naaiv, bun mbuo mangc deix naaiv lomh ndiev nyei jauv. Jiex deix dien mbaiv nor norm dorngx naaiv, taux ndiev mingh ninh maaih zuonx wuov ndiev nyei. Mv deix yangh norm zuqc se gengh yangh naaiv ba'hnyangx wuov mbuo daaih naaiv norm dorngx yangh aqv. Daaih gau taux norm dorngx naaiv ninh mbuo wuotc jienv jauv yiem naaiv bieqc huaav janx nyei biauv, mv diuh jauv naaiv ninh mbuo benx private nyei jauv. Yie mbuo daaih gau, norm dorngx naaiv, buatc ndiangx-normh nzueic gau yiem naaiv, dingh jienv naaiv nziaauc, mangc mv deix ndiangx-normh. Diuh jauv ndau ndau jiex wuov yietv ngau jiex wuov mingh njiec ndiev mbaiv naaic se benx janx nyei biauv yiem naaic, mbuo mingh mv duqv. Deix dorngx naaic nor benx wuov private property. Mv baac mbuo mingh fatv mangc duqv nyei. Mbuo aengx faaux deix dien oc, mangc deix dorngx naaic gan jienv daaih. Mbuo daaih hnyangx-hnyangx daaih lorqc norm dorngx naaiv. Benx zuqc ninh yiem naaiv nitv biauv mv go daaih se daaih duqv mangc nzueic nyei, mv zuqc gapv cie mingh go. Hnangv dauh baav janx nor, ninh mbuo zuqc gapv cie mingh go, cung mingh mingh liuz 2 mong 3 mong se duqv mangc. Yie mbuo se yiem zuqc naaiv West Michigan daaih se mv zuqc gapv cie mingh go. Zuov hnangv nor, naaiv daaih naaiv 5 นาที 10 นาที hnangv taux daaih. Maaih deix yangh jauv, maaih deix geh รถ daaih yietc duqv nyei, mv baac nzengc gapv cie daaih lorqc, daaih mangc dangh liuz se daaih nzuonx aqv. Aengx geh taux norm dorngx se nzueic nyei gan jienv daaih oc. Se daaih duqv ndongc naaiv go liuz hnangv. Yie naaiv njiec ndiev baiv mingh naaic se taux janx nyei biauv yaac mbuo mv mingh aqv. Za'heix janx gorngv la'nyauv. Heuc nor, mingh mv bung naaiv se maaih dorngx faaux mbong, faaux jiex mingh nzueic nyei. Liuz nor yie faaux diqv dien jiex naaiv, mbuo gan jienv daaih mangc oc. Dien jiex naaiv, faaux dangx aax jiex. Naaiv maaih ndiangx-nquaah nor, longc ndiev zuqc. Faaux taux naaiv zorngv gu'nguaaic daaih, yiem naaiv mingh wuov dorh naaic baengh nyei yaauc nyei lorqc. Nzueic nyei, mienh camv aac, tengx jienv mangc oc, ih zungv aqv, ndiangx norm yangh nzengc. Mv zungh ndiangx naaiv ndiangx norm yangh nzueic gau. Mv baac wuov deix mv gaengh yangh, dongh mv zungh ganh yangh hnangv. Mv zungh naaic ninh buatc yangh duqv yaauc, cou se ga'bangc ndiangx norm ninh mv gaengh joux se maaih daaih mangc. Nzuonx zaaix mv bung naaiv, bieqc mbaiv ndiev, nzuonx mbiaauc mv bung yaac daaih mbaiv hnangv. Naaiv mbuo daaih zuqc yangh jienv zorng gu'nguaaic naaiv mingh. Naaiv ga'ndiev maaih jou, ga'ndiev jou mv bei. Oyster mushroom. Go there. Oyster nyei jou. Yep, jou mbiungc. Jou mbiungc, oyster, go nzengc aqv, mv benx nyei lorqc. Norm dorngx mbuo nzueic nyei, zaaix mv bung yaac yangh nzengc. Yaac mv bung yaac daaih yangh fih hnangv nyei. O, norm dorngx naaiv njang nyei nzueic gau. Ndiangx norm yangh nzengc i bung. Yie buatc mbopv tiux jiex ndau. Tiux siepv daaih mbopv maiv? Nyorng cuotv ndiangx. O. Norm zorng hlang gau, mangc gaax jiex wuov, mangc yaac mueic m'zing faaux. Kuonx nyei ba'laqc faaux taux jiex, diev jienv faaux, nyorng jienv faaux norm zorng. Faaux duqv nyei saah. O, kuonx loh. Kuonx nyei oc. Faaux dangh norm zorng. Dorngx guaix loh. Kuonx nyei. Faaux dangh norm zorng kuonx haic. Hov nzueic ga'nyei naaiv. Norm dorngx siqv nzengc naaiv. Kuh mangc haic oc. Aamx cuotv video daaih, mv ndongc mbuo m'zing buatc. Mbuo m'zing buatc aengx gauh nzueic jiex. Huv, faaux baac norm zorng liuz kuonx gau. A'nzueic naaiv dingh hitv kuonx dangh. Naaiv ih hnoi se daaih sau mangc gormx maah oc. Mingh bung yietc nzueic gau, yiem bung daaih wuov yietc nzueic gau. Zingh jangx yie mbuo yiem bung daaih, jauv-kuv se yiem bung. Naaiv daaih gau aengx da'nqaang taux norm dorngx. Huing gormx naaiv se daaih yietc maaih lengh dien lorqc. Yaauc gau. Ih hnoi naaiv se daaih sau mangc lopc ndiev, ndiangx-normh tiuv sic daaih hnangv naaiv oc. Ih hnyangx naaiv se daaih hnangv naaiv hnangv. Yaac mv nangc maaih ziangh hoc ndongc haaix naaiv, lauh lauh se duqv daaih nzunc hnangv. Daaih taux daaih se kaux bangc mv gaengh zaih cung, se duqv mangc deix ndiangx-normh yangh la'haaix. Norm dorngx naaiv kungx buatc ndiangx-normh yangh hnangv, mv maaih ndiangx-normh siqv. Diex norm dorngx naaic se ninh maaih ndiangx-normh siqv zorpc jienv ndiangx-normh yangh, mv baac se daaih nzueic nyei lorqc. Daaih longx hnyouv gau, ih hnoi naaiv yie mbuo i hmuangv maaih wuonc qiex longx aengx daaih duqv taux norm dorngx daaih duqv buatc hnangv naaiv. Nor jiex taux norm dorngx liuz se daaih nzengc nyei oc, daaih hnangv naaiv hnangv. Nor se laengz zingh yietc zungv mienh muoz camv, meih mbuo dauh dauh hnoi-hnoi guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc yie mbuo video oc. Se daaih hnangv nor hnangv, bye bye, diex hnoi aengx ganh buangh jiex oc. Aengx da'nqaang njiec daaih naaiv tei. Hitv nyutc cuotv mv baac lengh ziux jienv aengx jienv ndiangx-normh nzueic gau.